Кӑҫалхи лару-тӑру кашни тытӑма витӗм кӳчӗ. Чылай чухне чир-чӗр алхаснине пула палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама чӑрмавлӑ пулчӗ. Ҫапах та культура ҫурчӗсене ҫӗнетесси, ҫамрӑк ӑрӑвӑн ӑс-хакӑл шайне аталантарасси, халӑх канӑвне йӗркелесси тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланать. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ май пӗлтерӗшлӗ самантсене культура министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 75 ҫул, Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул. Ҫак паллӑ пулӑмсене халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Чир-чӗр алхаснине шута илсе вара онлайн мелпе уяв йӗркелесси тӗпре пулчӗ, палӑртрӗҫ ларура. Музей ҫурчӗсене ҫӗнетме май килнӗ, анчах та кунпа ҫеҫ ҫырлахмалла мар. Музейсене туристсемшӗн тата ҫамрӑк ӑрушӑн кӑсӑклӑ вырӑн тума тӑрӑшмалла, палӑртать культура министрӗ. Вулавӑш фончӗсем 180 000 экземпляр кӗнекепе пуянланнӑ. Ял тӑрӑхӗсенче культура вучахӗсем ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫлани те пӗлтерӗшлӗ. 200 объектра юсав иртнӗ. Кӑҫалхи ҫул культура министерстви валли вӑл питӗ тулӑхлӑ ҫул пулчӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ юбилейлӑ мероприятисем ирттертӗмӗр. Вӑл юбилейлӑ мероприятисене хатӗрленсе республикӑра ҫӗнӗ клубсем строить тунӑ. Халь ку кунсенче эпир Шупашкар районӗнче, Вӑрнар районӗнче тата Канаш районӗнче ҫӗнӗ клубсем уҫатпӑр ҫак кунсенче. Унсӑр пуҫсӑр каламалла тата тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем нумай ирттернӗ. Вӑл мероприятисенче республикӑри ҫынсем анчах мар, тӗрлӗ диаспори ытти регионсенче пурӑнакан ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫитес ҫул та культура наци проекчӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевлӗ республикӑра. Куллен иртекен пулӑмсемсӗр пуҫне Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ мероприятисем йышлӑ пулӗҫ.